Абу ХӀурайрате, Дела реза хуьлда цунна, цуьнгара дийцина долу хьадис ду. Вайн пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху аьлла, вайн пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه». Шена герга вогӀур ма вац цхьа а шен лай аьлла Дала. Цхьа а лай шена герга вогӀур ма вац, шена дукха езаш йолу Ӏамалш, ша шена фард дина тӀейиллина йолу меже, Ӏибадат санна, аша и Ӏибадат деш, и шена дукха езаш йолуш, цу Ӏамалшца цхьа а вогӀур ма вац, и санна шена дукха езаш Ӏамал йолуш. Шена герга вогӀучуьра юхавер ма вац иза. Шена герга вогӀуш, шена юххе гӀертар ма ву иза, шена юххе вогӀуш хир ма ву иза. Цо суннат Ӏамалш еш и мел ву. Шена и дукха веза воллалц шена герга вогӀур ву аьлла Дала. «فإذا أحببت كنت سمعه الذي يسمع به». Ша шена дукха веза волчул тӀаьхьа, шен лайна ша цунна хезаш долу ша лерг хир ма ду ша, цунна гуш болу бӀаьрг хир ма бу ша, цо дӀакховдош долу куьг хир ма ду ша, цо боккхуш болу ког хир ма бу ша аьлла Дала. Цо шена цхьа хӀума ло аьлла шега доӀа дичахь, ша цунна доӀина жоп лур ма ду ша аьлла Дала. Ша ларвар цо дехахь, и ларвийр ма ву ша. Вайн пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «إن أول ما يحاسب به العبد», уггар хьалха къематдийнахь Дала вайга хоттур дерг الصلاة, ламаз ду-кх вайга. Уггар хьалха вайга Дала къематдийнахь вайга хоттур дерг и ламаз ду-кх. «فإن صلحت فقد أفلح وأنجح». Нагахь санна ахь деш долуш долу хьан ламаз нийса хиллехь, АллахӀа къобалдийр долуш, ахь лардан дезаш болу бехкамаш ларбеш ахь и дина ламаз далахь, ахь дан ма дезара ахь и дина далахь, хьо нагахь санна уьш къобал хилла хьан уьш далахь, хьо хьалхаваьлла ву хьуна, хьо тоьлла ву хьуна, хьо кхин кӀелвита цхьа а хӀума дац хьуна. «وإن فسدت فقد خاب وخسر». Амма нагахь санна ахь деш долу хьан ламаз, хьо нагахь санна цу тӀехь эшам болуш хиллехь, кхачам боцуш хьан уьш хиллехь, АллахӀ Дала хьан уьш къобал ца деш уьш хиллехь, хьо кӀелвисина ву хьуна, хьо эшам хилла ву хьуна, хьо кхин хьалхаваккха хӀума дац хьуна. «فإن انتقص من فريضة شيء», нагахь санна фард ламаз, цо деш долу муьлхха фард Ӏибадат ду иза. Амма оцу фард ламазан тӀехь цхьа кхачам бацарш хилчахь, цхьа тӀе кхачам боцуш, масала, и фард кхочушдина ца хуьлуш, цхьа сакхташ цигахь хиллехь, Дала эр ду боху: «Хьовсийша, оцу шен лайно цхьа а йина дика Ӏамал юй?» аьлла эр ду боху цо. «Суннат Ӏамалех цхьа а Ӏамал юй?» аьлла, хьовсийша эр ду боху цо. Йо, цо йина йолуш йолу суннат Ӏамалш, и суннат Ӏамалш цо нагахь санна елахь, оцу суннат Ӏамалшца цо дина долуш долу фард хьалдузур ду хьуна цо боху. И суннат Ӏамалшца кхин йолуш йолу фард, Дала вайна тӀедиллина долуш долу фард Ӏамалш иштта хьалаюзур ю, марха кхабар, хьаж дехкар, и санна долуш долу цигахь йолу вовшийн ледарлонаш боху. Цундела вай тахана дуьйцур дерг суннат лардар, и суннат вай леладар. Массанхьа суннат бохуш долчу хӀуманна дукха атта даьлла вай и ца хилийтар. И суннат бен дацара, хьанех дехьара иштта аьлчахь, вай суннат бен дуй и, и аларо стаг паргӀатвалар ду иза. АллахӀ Дала хьуна тӀедиллина долуш долу фард хьо кхочуш дина ваьлла, ахь дан ма дезара деш ву аьлла, оццул тешна ву хьо. Ахь дан ма дезара и суннат фард ламаз дакъадина, и АллахӀа къобалдина аьлла тешна ву хьо, ахь деш долу хьайн Ӏибадат. Оццул доггах дина санна хеташ ву хьо хьайн ламаз. Нагахь санна хьайн цхьа кӀеззиг шеко ялахь, делахь АллахӀ Дала муьлха Ӏамал къобалйина хир ю сан? АллахӀа ас дина ламаз къобал хир дуй те сан, ас дина дерг, сан цхьа а ледарло йоцуш хир дуй те аьлла хьайн цхьа кӀеззиг шеко хьайн ялахь, суннаташ дара хьуна дар тӀехь. Оцу суннато тӀаккха хьалдузар дара хьан и дисина долу хьайн фарж. Оцу суннат даим лелош волу, аьлла Ӏеламнаха. Даима суннат лелош, суннат тӀехь совваьлла къахьоьгуш волуш волу стаг, аьлла, цунна дог нуьрехь хир ду хьуна, дийна хир ду хьуна цунна дог. Ша деш долуш долу Ӏибадат, фард Ӏибадат тӀехь ледарло еш хир вац хьуна иза. ХӀунда аьлча оцу фардала совваьлла суннат Ӏамал дахьаш соввуьйлуш ма ву иза. Оцу суннат тӀехь хьо соввала гӀертаро хьан фардла Ӏамал гӀел ца йолуьйту хьуна цо боху. Оцунна тӀехь гуттар а чӀогӀа хьоьгара ледарло ца йолуьйту цу тӀехь нисван оцу суннат Ӏамало. Ва пайхамар сахьабаш, Дела реза хуьлда царна, вайна ма хаъара, вайна дукха дийцина ду уьш. Амма пайхамар сахьабаш муха муьтӀахь хуьлуш хиллера те, дика Ӏамал ю аьлча, шайга де аьлла долуш долчу хӀуманна тӀехь ма чӀогӀа сихалуш хиллера иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайга де аьлла долу хӀума оцу меттехь деш хиллера цара иза. Цхьана дийнахь вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг чохь ламаз дан нах дӀа а хӀиттина, могӀанаш дӀа а нисбина, охьаховша элира цо, уьш охьаховша аьлла, чоьхьа волуш волу Ибн МасӀуд, Дела реза хуьлда цунна. И Ибн МасӀуд чоьхьа волуш, цхьа ког иза неӀарехь ша чоьхьа баьккхинчунна цо охьахаа аьлча, и шолгӀа чу баьккхина, и дӀога могӀаре дӀатарвелла. Хьан тӀе ца вогӀуш ша волчу метте охьахиира иза. Уьш охьахевшича Делан Элчанна дӀа Ӏаш, и неӀарехь хиъна Ӏаш гича Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн МасӀуд чоьхьа вала, хьан волу тӀе вола, хьайн могӀаре дӀанисло. Оццул сихо еш бара уьш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайга де аьлларг деш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من صلى 12 ركعة في يوم وليلة». 12 ракаӀат дийнахь буьйсанна суннат ламаз деш хила волуш волу стагана АллахӀ Дала цуьнан ялсамани чохь хӀусам йохур ма ю аьлла. Хьадис хезара шена. Уьш муьлханаш дара? Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат, делкъачун хьалхара диъ ракаӀат, делкъачун тӀаьхьара ши ракаӀат, маьркӀажчун тӀаьхьара ши ракаӀат, Ӏуьйрачун тӀаьхьара долу ши ракаӀат деш дара. И суннат ламазаш дара уьш. И ламаз деш, и ламаз дина волуш волу стагана АллахӀ Дала цуьнан ялсамани чохь хӀусам йохур ма ю аьлла. Шена и хезначул тӀаьхьа цхьана дийнахь цхьа ламаз дитина ма дац ша аьлла цо. Цо боху аьлла хезбаьлла тӀаьхьабаьхкина болчара, оцо олуш Делан Элчано аьлла аьлла олуш хезара шена, цул тӀаьхьа ша цхьа ламаз дитина ма дац ша олуш. Иштта цул тӀаьхьа, иштта охьабохуш, табиӀинаш, табиӀи табиӀинчарех, иштта Делан Элчанера шена дика Ӏамал, хӀара дичахь хьаьрхар ма ду шуна аьлларг, кхин тухана хьалоций, цул тӀаьхьа кхин цкъа а дита а ма ца дитора цара боху. Оцу кепара ма бара. Пайхамар, сахьабеш, табиӀинаш, Делан Элчано аьлла долуш долу суннатан цунна тӀаьхьа базар церан. Тахана суннат долуш долу хӀума, хьанех, хӀара суннат ду хьуна, хӀара иштта де аьлчахь, цхьа атта хеташ даьлла кхара кегийчарна. Хоттучунна хаттар муха хуьлу? Хьанех, хӀара ваджиб ду я суннат ду? Хоттучунна хаттар иштта хуьлу. Нагахь санна ахь суннат ду алахь, ца дан волу кхидӀа. А иза миччахьа дита йиш яра цунна. Ваджиб далахь, дог дагӀахь, ца дагӀахь, дийр дара иза. Амма хоттучунна ца хотту, хьанех, хӀара ас дича ял алсам хир ю суна, и хир яц суна олий ца хотту, и ша ца дича хӀун дара те аьлла олехь, агӀор хоттуш хуьлу. Цундела вай ламаз суннаташ долуш долу хӀума, вай иштта ойланаш хила езаш ма яц вай. Муьлха Ӏамали чохь вай сов довлар дара те, хӀун дича муьлха йоло сов доккхур дара те вай бохуш долу ойла хила ма еза вай. Тахана рузбан дийнахь, хӀокху рузба юха-юха хьахдо-кх вай. ХӀокху рузбан суннаташ ду. Рузбан ахь ца дича гӀолехь дерш ду. ХӀокху рузбана ахь дан мегар доцурш. И дуьйцуш лаьтташехь юха, юха, вай бохуш лаьтташехь, хийцалуш хӀума а доцуш, юха иза ас гӀалаташ гуш хилчахь, ларлуш ца хилчахь, делахь юха дийци ас, юха ас карладаккхи ас олий. Юха цу тӀе доху вай. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху пӀераскан дийнахь вайн уггар еза ялах, зикрах, Дела хьахорах муьлханиг яра аьлча, я РасулаллахӀ, хӀокху дийнахь оха зикр муьлханиг дийр дара те алсам аьлча, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة». Уггар гӀолехь долуш долу денох, кӀирнах чохь долуш долу денох пӀераскан де ду шуна аьлла вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «فأكثروا علي من الصلاة فيه». Шена салаваташ дукха дахкийша оцу пӀераскан дийнахь. «فإن صلاتكم معروضة علي». Баккъала аша дехкаш долу салаваташ шена хьакхочуш ма ду шуна ша. ПӀераскан дийнахь суннат дара вайн ма хуьллу шорта Делан Элчанна салаваташ дахкар. ПӀераскан дийнахь ша рузба де ваха кечвалар, дегӀ хи а хаьржина, дегӀа тӀехь соман болчу дӀа а баьккхина, маӀар а хадийна, хаза хьожо хӀума а хьаькхна, иза вар, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, иштта ван веана, цхьанне новкъарло ца еш, хьан чу а веана, имам тӀехьа дӀа а хӀоттина, хабар ца дуьйцуш, цо цигахь ламаз дина дӀаводахь, шина рузбана юкъахь цо йина дитина долуш долу къиношна Дала цунна гечдийр ма ду ма аьлла. Суратул Кахф дешна волчу стагана, хӀокху рузбан тӀера кхин тӀедогӀу рузба тӀе кхаччалц АллахӀ Дала нур лур ма ду цу стагана, Суратул Кахф дешначунна. Вай тахана и санна долуш долу суннаташ лардан гӀортар, вай хӀокху пӀераскан денна хьалхе дуьйна дӀа кечам бар, кхана рузба ду аьлча дийнахь дуьйна дӀа хьайн дог кечо дезаш ду, хьайн дегӀ кечо дезаш ду. Рузбан ден тӀекхоччу нах вай хала ца деза, кхана дагӀа а дахана, хӀа, со рузбане вахале хӀара болх бан кхуьур ву со, со рузба дале дӀогӀе вахана ваха кхуьур ву со. Хьарам дуй вай иза болх бар? Хьарам дац вайн иза. Нагахь санна вайна хьарам далахьара, вай цхьа а болх бан йиш йолуш хир ма дацара вай. Амма нагахь санна бан йиш йолуш болуш болу, Ӏад бита йиш йолуш болу болх Ӏад битар, иза гӀолехь ма ю вайн. ХӀокху дийнахь кӀиран чохь цхьа де бен хала ца хилча, Дала мукъ лахь кхана Ӏуьйранна дуьйна дӀа я Дела хьехор, я хӀара дар, я маьждиге хьалхе дӀавахана охьахиъна Дела хьехор, я Къуръан доьшур ма ду аса. ХӀокху пӀераскан дийнахь шен цхьа кечо бан беза-кх цо. Хьалхе дуьйна дӀа шен дог, шен дегӀ кечдан деза-кх цо Ӏибадатан. Нагахь санна вай нагахь болх бечунна хаа мегара. Вайна зезийла ду иза, хьо рузба далле хьо цхьамма дӀа а волахь цу дийнахь, Дела хьехаварий, я хьайна цхьа Ӏибадат дарий, и аьтто ца хуьлий вайна хаьа. Цунах дагахь доцчу кепара кхин хӀума а хуьлий дӀадоьду, цу тӀе дӀадолу иза. Рузбане вахча хьалхе вала. Ма декъала дийцина вай иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг чу вахча хьалха чу вон вахара, хьалха неӀара дӀахӀиттина маликаш хуьлу боху. Оцу маликаш чу ваьлла ваьллачун, хӀинца хӀара чу ваьлла, хӀинца и хьан чу ваьлла бохуш. ДӀаяздеш маликаш ду хьуна оцу неӀарехь. Нагахь санна, хьалхара сахьтехь веанарг аьмтал сагӀина екъначул ял ю хьуна цунна боху. И аьмтал сагӀина екъа тахана хӀоранна вай аьлчахь, аьмтал гӀо декъа аьлчахь вай ницкъ ца кхочу эр дара вай. Амма хьо хӀокху дийнахь хьалхе хьан вуьйчу Дала хьуна и ял яздеш, къематдийнахь ял ма ю хьуна яздеш. Вайн дуьйцуш, дуьйцуш, хӀокхуш хаза а хезаш, цхьа нахана дуьйцу санна хета вайна, само яр кӀезиг ду вай цу Дала рузбане дахкар. Вайн хӀокху рузба дӀа мичахь долу хаьий вайн? Ассаламу Ӏалайкум аьлла имам хьалаваьллачул тӀаьхьа, и маликаш чу догӀу боху, шайн тептарш дӀа а къовлий чу а догӀий, уьш Дела хьехоре ладогӀа охьаховшу хьуна уьш. Рузба дӀадоладалар вай имамо ассаламу Ӏалайкум аьлла хьалаваьллачул тӀаьхьа ду хьуна. Цул тӀаьхьа долуш долу рузба дӀадоьдуш ду хьуна вай. Хьо рузбан ахь хьо хьехаман, и хӀинца ламаз деш бацара ишна, хӀинца хьехам беш хир бара ишна цигахь. Вай ламазе тӀекхуьур ду. Ламаз дац рузба. Рузба Дала диъ ракаӀат долу делкъа ламаз. Вайна шиъ хутӀба а дина, вукхунна диъ, ши ракаӀат рузба ламаз дина вайна. Вайна хьалхара рузбан тӀе дуьйна дӀадоьдуш ма ду хӀара рузба. Денна тӀаьхьа буьйш чу бохуш. Денна кхуьур вара со ламазе бохуш, царна отметкана вохуш санна, шен Ӏибадатан са ца гатдар ву. Оцу хӀумано юха а даздой. Ванах, аьлча мукъана само йийр яцара те? Муха боху те стаг паргӀат, хӀора рузбане массазо тӀаьхьа а висина, кхуза ламаз дархьама муха боху те? Цхьа ламаз дина, катоьхна дӀавахара. Шен Ӏибадат дан, тахана шена ял яккха хӀунда ца воху те? Ойла иштта хӀунда ца бой те? Цхьа кӀезиг само яйтархьама, вайн самадой дацара те аьлла, цунна дуьйцуш ду-кх вай цунна. Рузбане даьхначохь, вай рузбан чохь вайн мегар доцург, имамо хьехам беш болуш вайн мегар доцург, чохь дистхилла хабар дийцар. И шариат вайн мегар доцучарех ду-кх уьш, вай рузба дохочарех ду-кх иза. Вай рузба дохор аьлча, вай рузбан ял ца оьцу стаг ду-кх вайн иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза аьлла: «إذا قلت لصاحبك», хьайн уллехь волчуьнга ахь алахь: «ДӀасацахь, сацахь», куьйга эшар цо хӀума аьллехь, куьйга эшар шу куьг, хӀаъ, куьйга эшарца хабар дийцира цо. Доьдуш хутӀба а долуш, нагахь санна цо аьллехь, лагӀван ма ду хьуна цо динарг. ЛагӀван десса къамел ма ду хьуна. Дела реза воцу ала пайдехь долуш долу дош ма ду цо аьлларг. «ومن لغا فليس له في الجمعة تلك شيء», аьлла. Нагахь санна цо и десса къамел, цо и къамел цо динехь, оцу рузбанах цо хӀума ма ца даьхьи цо дӀа. ХӀо рузбан кхаччалц хьадаьхкина хилча, мел дийцина вай? Деш рузба а долуш, вовшийн хабар ма дийца. Вовшийн комментареш ма елира оьхуш. ХӀокхунна хӀара хилла, дӀочунна хӀара хилла, деш хьехам болуш. Массаза дийцина вай. Амма, делахь, вовшийн лелий оьхуш, цхьана балхахь хилларш, вовшийн бойуш берш, юх-юха охьаховший, доьдуш хутӀба а долуша, беш хьехам болуша, вовшийн лелий а техуш, хабар дуьйцу. Цхьаболчара шайн наггахь уллехь новкъарло йо, хьанех хабар ма дийца аьлча, сан рузба духу олу цара. Царна хӀун дийр дара те? И хӀораза а, и хьайна уьш ган массаза го, и дуьйцуш лаьтташехь, юха а и наха и деш хилчахь, ванах адам син дакъа дуй те? Ша деш долчу Ӏибадатах ойла ян ма Ӏуьйр те цу стага? Ванах иза къематдийнахь, и шена оьшур и ял хилар сема хӀунда вац те иза? Я иццал гӀийр ду те цуьнан ийман олий хета? Оцу рузбанехь беш хьехам болуш, уллехь волчун ишар а ма йойла цо. Стаг уллехь волу кхетош. Я иштта аьлла хабар ма дийцара, аьлла дац цо Ӏамал яр, и цо яхь хабар дийцинарг ма ву иза чохь. Суьлхьанаш хьаийца Дела ма хьехавойла цо, беш хьехам болуш. Ша чу ваьлча салам ма лойла цо цу чохь болчаьрга. ХӀунда аьлча массо а имаме хьехам беш ладогӀуш ву. Цо иштта юкъара бохуш ма бу цо иштта. Цундела рузбане чохь беш хьехам болуш, вай ял, вайн езахь, вай батош, вай дегӀ сацийна хила дезаш ду-кх вай. Вайн ма хаьара, рузбане девллачул тӀаьхьа вай суннаташ лардар, суннат ламазаш, тӀаьхьа доккхуш долу тесбехь, доӀанаш дар, валлахӀи, вай дукха дийца ма дийцина иза. Юха-юха дийца эхь ма хета иза. Делахь и юха-юха дийцар, и суннаташ дуьтуш хьуна шорта ган болабелчахь, денор-денор уьш совбуьйлуш хьуна вайчахь, ванах, вай диканиг де ала, вониг ма де ала бохуш хилчахь, вай и диканиг де алар, суннат лардахьара аша, дахьара аша и суннат шуна ял хир ю шуна бохуш долу, вай и суннат де олуш, цул диканиг хӀун дара вай? Вай и де массаза олу дуьхьал хӀунда болу те нах? Вай чохь, вай доьзал вайна хаьа, Вай еш йолу вай дегӀаца Ӏамал еш, вай доьху, масала, гӀиллакх дац, чохь Ӏамо веза доьзалхо олу вай. И санна, хьайн дегӀаца эхь лелош гайтчи байъац хьуна, гонах болчара, кегийчара хьоьгахь масала хьан ма ца оьцу. Тахана вай хӀара лардеш вай дацахь, хӀара суннат лардеш вай дацахь, вай суннат дӀа а даьлла юкъара, цхьа наггахь волу стаг бен ламаз деш боцуш, наггахь волу стаг бен суннат ца лелош дуьсур ма дуй, вай суннат цкъа дӀадалахь, валлахӀи, юха хьадалур ма дац вайга иза. Юха нах Ӏамалур ма бац вай. Тахана вай деш долу дехар хӀун ду? ХӀокху вай догӀмашца и суннат дендечарех хила йиш ю боху вай. И суннат дендечара шайн догӀмашца оцу кегий хьалакхуьуш болу кегийчара, царна гӀиллакх, царна суннат гайтчарех хила йиш. Ма хила йиш вай суннатана и дутийчарех ма хила йиш, шу ган а гина, шун тӀаьхье ара болу кегий нах дӀабоьдучарех ма хила йиш. И дехар до-кх вай. Вайн дийца а дийцина, вай суннат дуй хаьа вайн и нагахь санна, и, хӀан-хӀа, хӀара суннат дац аьлла нагахь санна бахахь, и бохучо алийша. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и тесбихь даккхар вайн цунна. Делан Элчано муха аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة مكتوبة». ХӀора цо фард ламаз массаза до, цо Аятул Курси и доьшуш и валахь, оцу ялсамане вахарх юхатухур ма вац и стаг. Цунна валар ву бен аьлла вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай лам фард ламаз вай динчул тӀаьхьа, рузба ламаз фард ламаз ма ду вай. И динчул тӀаьхьа Аятул Курси дешар, цул тӀаьхьа доккхуш долу тесбихь даккхар. Дела хьехош дара: «СубхьаналлахӀ, альхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар». Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина вайн иза а дойуш ма ду вайн. Пайхамар сахьабаша: «Я РасулаллахӀ, сагӀа дуьйцуш, сагӀа далар цунна ял йийцчахь, сингаттамехь хилла уьш. Хьуьлла аьтто болчара сагӀина хӀума ма, тхан и сагӀина тхайна яа йоцуш долу тхан сагӀина яла хӀума а яц. И хьуьллачара оха санна Ӏибадат до, сагӀина хӀума а яла уьш, тхол яллал сов бойла уьш, я РасулаллахӀ», аьлча, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дийци шуна. Аша нагахь санна и дахь, царна хир йолу шуна ял хир ю шуна. Дийцахь, я РасулаллахӀ, аьлча, цара аьлла: «Аша хӀора ламаз, фард ламаз массаза до. СубхьаналлахӀ, альхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар, по 33 раза аша и алахь. Цул тӀаьхьа ла илаха иллаллаху вахьдаху ла шарика лаху бохуш дерг дешахь, шуна царна хир йолу шуна ял хир ю шуна». Цул тӀаьхьа дӀабахана цхьа хан яьлча юха баьхкира уьш: «Я РасулаллахӀ, оцу нахана юха иза ахь тхоьга аьлларг хезна царна. Цара оха деш дерг, хӀинца и тесбихь доккху цара, оха деш долу Ӏибадат до цара, сагӀина юха сов бойла уьш тхоьга», аьлча, АллахӀ Дала шен дика дина нах бу уьш аьлла. Диканехь сов боху нах бу уьш. Тахана вай и тесбихь даккхийша, шаьш ламаз дина долчул цу тӀехь паргӀат тесбихь даккхийша, сиха ма вайша. Шу Ӏибадат даьхкина ма ду. ПӀераскан де харжа а харжина паргӀат дойла даьхкина ма ду шу. Аьлча, ас новкъахь воьдуш лаьттачохь ма доккху олу. Новкъахь воьдучунах цо муха доккхуш ду иза? Цунна воьдучун цунна коьрта чохь хӀун хуьлу? ХӀа, хӀинца догӀигара марча хьа, ас дӀониг дӀаволлий, те хьуьлланиг хьа, ас дӀониг дӀаволлий, цунна тӀехь кхиа веш ву со. Бат луьйш хуьлу цунна, корта кхечанхьа хуьлу цунна. Цунах ял хуьлий? Ял-м цо дешна Дала мукъ лахь, ял йоцуш вуьсур вац иза. Но АллахӀана тӀехь ойла а йолуш деш долуш долу зикар, цунах ял чӀогӀа гӀийла ял ю цунах. Хьо ламаз дина ма ваьлла, хьо волчуьра, хьо дуьненан хӀуманна хьо юкъаволлий, хьо дӀа а хӀоттина, ахь паргӀат, хьо Дела хьехош, хьо сацалахь, хьуна дуккха а, дуккха а гӀоле ма ду хьуна иза. Хьайн чохь хьайн тесбихь даьккхина хьо валар. ДоӀанаш дар. ДоӀа дина аравалар. Вай массарна а хууш ду, доӀанаш дар Ӏибадат дац иза. Аша дича цунах ял хуьлий ма хаьа вайн. Дина долуш долу доӀа Ӏибадат дуй ма хаьа вайн. Нагахь санна, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь дина долуш долу доӀа кхаа кепара ду хьуна. Цхьадолу доӀанаш ахь доӀа ма диннехь, АллахӀ Дала хьуна доӀина жоп луш дерг ду хьуна. ШолгӀа долу доӀа ахь деха мел доьху, ахь доьхуш хазахеташ, АллахӀ Дала хьуна доӀина жоп ца луш, хьо хан йолуьйтуш дерг ду хьуна. КхоалгӀа доӀа, ахь дина долуш долу доӀа, Дала къематдийнахь дӀадиллар ду хьуна иза. Хьуна цунах дика Ӏамал йина оцу мизан-терзан тӀехь хьуна цунах ял хилийта дӀадиллар ду хьуна иза. Вай дина долуш долу доӀанаш, ахь Ӏибадат дита а дитина, ял хила хӀума дита а дитина дӀавоьдуш ма ву. Амма жамаӀатца дӀахӀоттина вай жамаӀатца вай и цхьаммо доӀа деш ву-кх амин алар. Ва пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يجتمع ملأ فيدعو بعضهم ويؤمن سائرهم». Адам вовшахкхетта цхьа тоба, цара цхьаммо доӀа деш, вукхара тӀехь амин аьлчахь, и тобанах буьсур ма бац, АллахӀ Дала царна доӀина жоп ца луш. Вай цхьаьний жамаӀатехь шорта болчу наха, вай вовшахкхеттина цхьаьний дар Ӏалашо и ю-кх вай. И доӀина жоп хир дацара те, вай даьхни лур дацара те бохуш. Цхьаъ мукъана а вайна юкъахь цхьа дика стаг хилар, Делах кхоьруш волу стаг хилар, цо бохучунна Дала массара вай амин аьлчахь, доӀина жоп хир дацара те боху ма ду вай сатийсар. Оцу сийлахь волчу АллахӀа вай оцу суннатан марздина, оцу суннатан тӀаьхьа дезачарах, суннат дендинчарех дойла вай сийлахь волчу АллахӀа. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.